Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, bertemu lagi di channel saya Adi Satriso. Di video kali ini saya akan bahas gimana caranya mencari penyebab klakson motor ini mati. Di lampu motor ini mati ya. Coba aja kita tes.
Ini guys, setelah ganti relay baru. Nah, ini relay yang tadi saya benerin dan ternyata udah nggak bisa. Sekarang ganti yang baru. Ya, ini yang saya bilang apa ya namanya, kontak poinnya beda. Oke, coba kita tes. Oke, fungsi guys. Terima kasih sudah menonton video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.